Sakit-sakit kekami, kesa king konsyensya mi. Ing takut kesa king katapangan, ing kealang malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu at aslagan mu la ring kaisipan mi, papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan, katapatan a dapat, ibat king pamisagsag. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana king ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun, at kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing sakramento ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ngeni ing palpikasala tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana king parati kaming mikabanal a takut ampon lugud king malalagyu mu, uling ding matatag a talakad king lugud mu, kapilan man antabayanan ampon panibalan na la ning grasya mu. Iti ngan aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang. Nganang sasabi, magkang akwa nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku, masikan ka ampon mayupaya, at detang kanaku maglupig, mangabual la. Mangapakarine la angga king alang angga, uling e ta malyaring magtagumpe. Ing karelang kapanayan kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangabiran, keka lang panyubukan, balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalang ku, uling karing gamat mu karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, liligtas na ring mayayalipit king upaya da ring taung marawak. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Ginu, pakibatan mu ku. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. King uli mu, libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu. Balamu api a mikakaluku king pusu ku, ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku keka ku manalig, O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika pakibatan mu ku. Uling tutupuran mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung da ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran at atyu king sukulan. Banua at yatu, ing Dios kekayu yang purian, dayat malat at sablang atyu keyang lelangan, purian ya mu naman. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku, Ginu, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taung Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau. At ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan. Uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot, nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot, e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin, mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan na ning metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, i Jesucristo. Iti ya ing amanu ning Ginu. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, ulitan yu king masala, at ing sitsit da kekayu, ikulisak yu. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua, ali ra ne man. Bagkus, sukat yung pitakutan ya ing Dios a makapamarusa king kaladua't katawan king impyernu. Malyari kayung makasaling aduang denas king alagang 10 sentimos. Makanyan man, ing metung karen e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya, e kayu tatakut, maigit kayung ulaga kesa karing denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau king ya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para keya king arapan nang Ibpa ku karin banua. Dapot ninuman ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke ya naman king arapan nang Ibpa ku karin banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekongan. Good morning pu. Paki-greet yu pu reng kasiping yung tatang, Happy Father's Day. Mayap oras pu kareng padre de pamilya, ne? Iti pung aldo kekayu ya, ne? Nabengi pu atin kung kayabe, tatang ya, ngana pu king asawa na, ala pa sigurung utus, ne? Ngening aldo, aldo na naman deng tatang, ne? O, dimdam yu pu ita, ikayu pung pengaring babai. E yu pa pu utus, ne? Magpaki na kayu pa mu pu. Pakiduang mu nya. Atsu tana pu king kalabing aduang Domingo ning karaniwan a panaun. At interesante la pu reng pamamasa tamu ngening aldo, mumuna king ibat king libru ning Propeta Jeremias at king Ebanghelyo nang San Mateo. Makatatlung beses peganaka nang Kristo karing kayang apostol, e kayu tatakut, e kayu mitatakutan. Three times he repeated that, "Do not be afraid." E kayu tatakut. E yu la pitatakutan. E kayu mitatakutan. E kayu tatakut, ngana. Fear, ne? E kayu tatakut. Balu yu pu, fear, ne? Madalas, manibatan ing takut tamu karetang bage e siguradu king bie tamu. Madalas, manibatan ing takut tamu karetang bage e siguradu king bie. Karetang bage e ta pa balu. Uncertainty. Sometimes, fear comes from uncertainty. Ketang e ka siguradu, ketang e mu balu. O, misakitan ya ing pengari mu, pepa-check up me. At abalu yu, kapamilatan na ring tests, atin yang stage 4 cancer. Nang panandaman mu, e ka mitakutan, pota kayari ning aduang aldo, atlung aldo, e mu ne akit ing pengari mu? E ka mitakutan, kayari ning aduang aldo, atlung aldo, pota kamate na ing pengari mu, ikayu naman ing mipapamate, ikayung mikakapatad. Uling pisamsaman yu ing pibandian yu. O, alimbawa pa pu, inta ko pu king metung a isla. Balu mu itang isla nga ita, dakal a animal o sea animal creatures, ne? Munta ka ketang malalam a parti na ning dagat, nung balu mung e siguradu datang ya ing pateng o wale. Munta ka ketang malalam parti ning dagat, nung balu mung pota, o kaya e ka siguradu nung sikan ning alun, malumud ka. Madalas deng pitatakutan tamu, manibatan la ketang bage e tamu siguradu. Etang e ta pa balu. Nakatakut pu yan. Ne? E mu balu nung migising ka pa kinabukasan o wali na. E mu balu nung nanu ing malyari karetang perang ininvest mu. 500,000. Mibalik la pa kaya kanaku o ma-scam ko? Nakatakut. Bie yu na lang pu kaku ne, nung e yu buri. E ku pu balu nung penalben ye itang animated film na Frozen. Penalben ye pu ing Frozen, ini pung tang Frozen 2. Adua no pu ren e. Penalben ye pu. Metung pu kareng bida karin, i, "Do you wanna build a snowman?" I Elsa. "Elsa!" ngana nitang kapatad na. At ating parti karin, nitang pelikulang Frozen 2, atin yang kanung daramdaman a boses ining Elsa, ausan ne. Ne? Nya pin kinanta ne itang Into the Unknown, ngana. Ne? Into the, balu ye pu siguru ita, dimdam yu ne. Ne? Into the Unknown. Atin yang daramdaman a boses i Elsa, pero e siguradu nung nukarin manibatan. Nya pin atin yang maragul a duda king bie na, pakibatan ke ya ining mamaus a ini, o paburen ku ne mu? Magduda ya nung siknangan na ba ing lub na, puntalan ne ya ining boses mamaus kaya, o paburen na ne mu? Ing takut, ne pu, fear of the unknown, itang e ta balu, e siguradu, neng kai mamie duda king pamibie-bie tamu. Doubt. Duda ketang agyu mung gawan, duda ketang agyu nang gawan ning Ginu para keka. Duda. Ne? Ay, agyu ke kaya ini o ali? Kasi e ku balu, tatakut ku nanung malyari kanaku. Ay, sagutan ke kaya ining maglolo kanaku o ali? Tatakut ku, e ku kasi balu nung potang miasawa na kami, nanu kayang malyari kekami? Fear casts doubts within us. Didinan nang duda ing kekatang pamisip, ing kekatamung disposisyun king bie. Didinan nang itang e kasiguraduan, daragdagan ning takut. Nya pin i Elsa, ne? Ketang movie, megkanta ya pa mu, ne? Bayu ya mekibat ketang aus keya. At nyang minta ya, siniknangan na ing lub na, at inyang adiskubring maragul king bie na, abinayu king kayang panlalawe king bie, king panlalawe na king pamilya na, king panlalawe na king sarili na. Inyang siniknangan na ing lub na, ating mibayung maragul keya. Lawan tamu pu, imbis na ing takut, ne, dinan na katang duda, gawa na katang mayna, o te taya mu ibaligtad. Paburen tamung ing takut yang mamie sikanan kekatamu, ban kanita mas lalu tayang ibie ing kekatamung sarili, mas lalu tamung magtiwala, mas lalu tamung mibuklat kaisipan ampon pusu ketang agyu nang gawan ning Ginu king bie tamu. Kalupa nang Jeremias king mumunang pamamasa, tatakut ya kanu. Ding mata, dakal a mata, makapadurut kaya, lalawan de ngan magkamali. Dapot nanung sinabi nang Jeremias? Dapot ika Ginu, balu ku atyu ka siping ku, masikan ka at mayupaya ka. You are more. You are more than the fear I am experiencing right now. Mas masikan ka at mas mayupaya ka kesa king takut a panandaman ku king bie ku ngeni. Uling balu ku Ginu, atyu ka siping ku. O yan ing sinabi nang propeta Jeremias. Balu ku Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka at mayupaya. Imbis na ing takut magdalang pamagduda ampong kaynan kekatamu, baligtad taya. Paburen tamung ing takut yang mas magpasikan kekatamu. Arapan itang e siguradu king bie tamu, uling balu tamu kayabe taya ing Ginu king pamanarap kareting e ta pa balu, kareting e tamu pa siguradu. Ninu mu pu ing idol yu pangaras king pamaging o pamanarap king takut da king bie? Atin ko pung idol, atin kayung figure king bie yu, asabi yu na, ha? Ing tau ngeni, idolo ke, uling balu ku, agyang neng minsan atin yang daranasan takut king bie na, susulungan na. Ninu pung atin ko pung aisip a figure king bie yu, idol yu? Pamanarap king takut da king bie? Metung pu, deng tatang. Nung tayu abroad, e naman siguradu nung manakitan ya karin, o nung miyuli ya pang mabie king pamilya na. Agyang e la siguradu, susulungan da, tatang la pu ren, ne? Aliwa mu reng lalaki, particularly deng tatang. Lalaking malugud karing karelang pamilya. Yapin pu ren deng tatang, ne? Deng lalaking malugud karing karelang asawa ampong karelang anak. O yan pu reng tatang. At madalas, agyang e yu pu akakit, deng tatang, daralan la naman takut. Pero, nanung gagawan da reng tatang? E da man akakit itang takut, mas akakit deng lugud da king pamilya da. O yan pu ren deng tune tatang. E la paisaul king takut. Nune, paburen dang manimuna king bie da ing lugud para karing karelang pamilya. Wa, ating takut, pero e da paburen manimuna ing takut da. Paburen dang manimuna ing lugud king pamibie-bie da. Lugud king asawa, lugud karing anak da. Makanyan ing penabilin nang Kristo karing kayang apostol, e kayu tatakut, abe yu ku, luguran yu ku, uling deting pagawa ku kekayu, magpapakit ketang tune king balang metung kekayu. Nya pin, o, kaniting 12 Domingo na pu ning karaniwan a panaun, kabang susundu tamu iting paruminggu, anyawaran tamu iting pamanantabe nang Kristo, ing pamanantabe ning Ginu king pamibie-bie tamu. Ban kanita, nanu man ing makatakut a pwedeng datang king bie tamu, pane tamung asikan, pane tang makasadya, pane tamung atin lakas, ban kanita marap kareting bage. Bakit? Uling mas manimuna kekatamu ing lugud. Mas manimuna kekatamu ing pamagtiwala king Dios. Mas manimuna kekatamu itang agyu nang gawa ning Ginu para king balang metung kekatamu. Bista man balu tamu, e tamu siguradu. Anyawaran tamu ing pamipasikan ning Banal a Espiritu. Ban kanita antabayanan na katamung lumakad kareting makatakut king bie, lumakad kambe ring kekatang pamilya, lumakad kambe ring kekatang komunidad. Pangadi tala naman ding tatang, pane la sanang matapang. Matapang marap karing makatakut king bie. Pane la sanang maging matapang king pamaglugud karing pamilya, lalu na ing pamanuki king kaburian na ning Dios. Amen. Ngeni, abe-abe tang ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting hayagan at makapamisan tamung panalangin, e mu ing para karing kekatang sarili, ni e mu para karing sarili tang pamangailangan ing kekatang aduan, nune ing pamangailangan na ning mabilug a banal a kapulungan. Ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing anggang ministro ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mitmung katapatan, mipasyag karing amanu na ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mitmung kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamu, a leko re king bie ra ing Dios, ganakan da sa king e mipapasyag kang Jesus arapan da ring tau. E na la naman ipasyag keya arapan na ning Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios, a makaparusa king kaladwa't katawan king impyernu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Malugud mung tingiran, O Ginu, ing panalangin mi, at pakiramdaman mu kami, ikaming kaklis pasaup keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikalagaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi, antimong pamakisut ampon kapurian keka, at pagkalub mu, king kapamilatan ning kalinisan a yatad na kekami, at daun mi mu naman king ikaligaya mu ing lugud a mamale karing pusu mi. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, keka kami mabibie, kikimut ampon manatili, at king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa, miririnan kami na manuaga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu, a pepasubling mebie kang Jesus. Panaligan mi, king ing misteryo ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, at kambe ring anghel, papasyag mi ing parangal keka, at ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti. Iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mie, iti yang papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispu, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe da ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Aleluya. Ngeni, anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Keti sulip, ipamingkuan ya ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Ating kayupayan, ating kaligayan, O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap mi king banal a katawan at kakamal-kamalan a daya ning Anak mu, panigapu mi king pakalulu mu king iting gagampanan ming maralas king mipnung katapatan, pakinabangnan mi ya naman king pihu at ganap a kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli, atin tamu pung second collection para king World Youth Apostolate. Deta pung second collection last Sunday para karetang mengaayunan king Mindanao, mipadala na la pu karin. Dakal pung salamat kekayu, ne? Mekasaup tamu pu kareng kapatad tamung miapektuan king ayun pu karin Mindanao. Talakad tamu pu. Agkatan ko pu reng tatang, munta ko pu kening arap. Malagad kayu mu pung mayayaus kareng arap, ne? Keni ko pu. Bendisyunan tala pu reng padre de pamilya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Extend yu pu reng wanan yung gamat. Ikayu pu, ali pu, deng pu ali pu reng tatang, deng pung ali tatang. Extend yu pu reng wanan yung gamat kareng tatang tamu. O Dios a Ibpa mi, king kabiasnan ampon lugud mu, lelangan mu ing sabla at antabayanan me ing balayan mu. Balikdan mu lang mitmung ganaka ding sablang tatang. Bendisyunan mu la kambe ning upaya at kalam ning Espiritu mu, ban mipasiknangan la king kayausan da antimong Kristianung tatang, at mananu na sanang sunlag ing alimbawa ning kasalpantayanan at lugud da. Ipagkalub mu ing parangalan da lang parati ring anak da kambe ning Espiritu ning malalam a kagalangan. Luguran da la sanang mitmung katapatan at kambe ning malambis a lugud ding asawa ra. Maging pialimbawanan la sana ning integridad king lipunan at maging talapagobra na la ning kayarian mu ning katutuan, katuliran at lugud. Ing alimbawa nang San Jose, ing talaingat ning banal a familia, ya sanang maging inspirasyun da ing aldo-aldo bie ning lugud a susuyu. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Happy Father's Day pu. Inako pu mama ko, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan at ingatan ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran at suyuan ning Ginu. Salamat king Dios. Amen.